Di hami pe adong do hahurangan, ala adong pinomparnami gabe mambahen marga. Apalagi ma di hamu, adong do marga pomparan ni Sondi Raja i Ruma Bolon gabe Ruma Sondi. Pomparan ni Si Raja Bunga i gabe Silalahi, manang pe gelar Silalahi Parmahan. Alai adong do hami mambahen marga muse, ima Sinurat, Dolok Saribu, na dakdak, na babu. Ma, mulak hami saotik, adong muse marga Happarobo, ima Si Ruma Singa. Marga do i hamuna sude. Satingkosna pe, dung hubereng i songon tolu halak opat halak Sinurat kan. Alai na jelas molo na binotonami, hamu ma i turpuk nomor tolu. Alai manang na boha pe, nga ro manang, Ompu David. Aro, usok, usok na tujuan. Alai manang na boha pe i, boha bahenon. Sai taboto do, ai huboto do, i on do Sinadakdak. Adong do Sinurat, adong. Alai anggo na huboto, hampir hamu son 600 KK pinompar ni Sondi Raja. Satingkosna nga leleng on di parlelengan on terjadi. Ai anggo amanta Sinurat si kolonel pe nangkin hubereng do ison. Anggo Ompu David on na loja naeng mamparsadahon-sadahon. Alai boha ma dohonon, dung i ma torokna. Jadi on tu labare hita marpesta. Songon i do nang di hami harulimuon Tondi Raja. Adong do di hami marga tolu. Anggo pinompar ni ompungnami sitolu-tolu do hita, hami Sibagasan, Sipakpahan, Sipakkar. Alai mambahen marga ma i hami Sipakkar dohot muse Sipayung. Tarsongon i ma muse, songon i dohot anggi doli Sigiro. Jadi manang na boha pe, anggo hami hot do hami dohononnami hamu pomparan ni Sondi Raja, alai ihuthon hamu ma saotik songon dia mampersatukan on, manungkun ma hamu tu pomparan ni datu i Ompu David on. I ma nomor sada. Na paduahon, mauliate ma anggi doli. Anggo ibereng hami nangkin sebenarna turi-turian on ingkon porlu do hita marsipasangapon. Satingkosna iboto hami do songon dia parro ni si Raja Bunga-bunga hu Balige. Satingkosna irajahon do i gabe anak ni si Marsubi ate. Irajahon do i. Alai hamu do mampote, hami mampote. Anggo hami hata kasar na itangko do ompung i. Alani i do amang adong na gabe bosir di hita permasalahan ni si Desa Bunga. Anggo ndang ibaen Tampubolon songon ndang adong permasalahan. Boi do ra hita mangerti ise te. Itangko tolu dakdanak angka Silalahi Nabolak. Alai padua ma i Tano Tonggol dua, sada ma i sahat tu Balige, i ma si Raja Bunga-bunga i. Na dua nai siapa? I ma nian tugasta. Alai ala hubereng nangkin Tampubolon do, boi do jonokonmuna, sosialisasi do goarna. Asa unang lilu na lilu i. Tarlumobi ma harulian. Anggi nasida ma sada i. I do. Jadi songon i ma dison. Dohononku do i tangkas tu anggi dolinta si Raja Tambun on. Anggi doli idokkon i Balige si Raja Tambun. Haha doli idokkon Silalahi si Raja Parmahan ma i. I do tong. Alana dua do disi pomparan ni ompu i, hamu ma i Silalahi pomparan ni si Raja Parmahan. Tajumpa ma hamu muse manang ise tu anggi dolinta si Raja Tambun. Sada paradaton ma hamu isi, idok ma i haha doli Silalahi, anggi doli Tambun Raja. Ndang setuju do i? Ndang gabe haha doli idokkon Silalahi Raja manang pe si doli na lilu i. Daong. Ba hita ingkon transparan tongtong. Alana hami par-Silalahi. I do tong hami jonok i tugu i. Jadi songon i ma. Alani i, saotik tambahan tu hita si Desa Bunga. Nunga be tapajongjong punguan ni ompunta Raja si Desa Bunga. Adong saotik songon jaman on, songon parsikolaan. Molo idok na jolo si Desa Bunga, nga isi be sude. Jaman ni Ompu David on, adong do i bagas na songon on, adong do i bagas tadi do. Idok pe si Desa Bunga sialoho sampe Tano Tambun, hita do tong i. Alai adong muse lebih tepat nuaeng, ndang tamba, ndang moru, si Desa Bunga, siualu turpuk. Setuju do i besi? Setuju. Sialoho, Tungkir Raja, Sondi Raja, Butar Raja, Dabarida Raja, Dewan Raja, Batu Raja, Tambun Raja. Songon parsikolaan do i, on do amang dosen i ate. Molo parsikolaan adong do na jolo, status idokkon terdaftar. I do da, na paduahon, status diakui. Nomor tolu disamakan. Tong do sikola i. Jadi hita pe songon i do, ndang pola kontroversi hita molo tung idokkon siualu turpuk. Ndang pola kontroversi hita haha doli da, idokkon Tambun Raja, manang pe Raja Tambun. Sama-sama sarua kene. Jadi songon i ma anggi doli. Molo tung songon i pe hudokkon di tingki on, apalagi hami par-Silalahi, i do tong. Ndang na so idokkon hami, na so iakui hami angka parbinotoan ni pinompar ni ompu i saluhut sude. Alai na binotonami, i ma di huta goarta memang siturpuk ihatai do hutanta i. Jadi molo tung songon i pe angka doli, asa rap maradophon hita, na jelas, molo tung sian turpuk i pe ia, asa unang tamba do i, asa unang moru. Tarsongon i ma saotik imbauon di hita, nuaeng pe, kebetulan Ompu David on na tanggal 6, ndang boi au hadir, alai anggo Pit hadir do ate. Na jelas, nunga be berdiri punguan ni Silahisabungan siualu turpuk, i ma na tanggal 6. Martonggo ma jo hita Ketua Umum Ompu Pelesia. Na niuluhon ni hahadoli i, Ketua Umum ni Siloho Raja. Jadi manang aha pe nang konsep nasida, anggo hami mantong nang hidolim, setuju ma hita sude da, tadukung ma program na binaen ni hahadoli. Songon i ma ra saotik sian au tambahan, Abang, asa lebih jelas do. Molo tung adong dope. I nama, pasahat ma hatanta na tu anggi. Tu hahadoli. Santabi di hahaanggi nami. Pe ma jo, nasida do pasahathon tong da, ibana protokol da, Bang. Molo ate ma di abang niba, atik mansai tutur ate. Jojor songon na manuan i, rempak songon na manuan i. Jadi i ma tutu. Sada turi-turian do di hita i saluhutna, ndang mangintervensi. Na patuduhon sada holong do di hita saluhutna na pinasahat ni abang niba parkatering. Jadi nuaeng pe di hamu hahadoli nami Sambiraja, andorang so hujalo hami gondang pasahatanna, manang na ompak i do ni boru ni raja i nangkaning, partingkian on pe pasahat hami ma tu hamuna, boti ma. Mauliate ma di hahaanggi nami naung mangalap panorang tentang bagaimana berdirinya Silahisabungan na ualu turpuk. Jelas, didok nangkin bukan mengurangi dan tidak menambah. Hot do hita di Pak Tuan Ibu poda sabu-sabu. Na mengangkat ketua i jadi koordinator Silahisabungan na ualu turpuk untuk Jawa Barat, Ompu David ma mendaftarhon i tu panitia pusat Silahisabungan na ualu turpuk. I ma tu Insinyur Asner Silalahi. Kebetulan Insinyur Asner Silalahi on parang ni si Raja Parmahan, dadu na boratan songon Ompu David on. Sekjenna ma si Irmauli Silalahi, SH, MH, tong pinompar ni si Raja Parmahan. Didok ma tu ibana, pasahat ma koordinator Jawa Barat, au na matua, tu hahadolinta, hulului ma ise dope da tu Ompu Sipanesia. Khususna da tu si apa Rudi do, parende i. Ise do ketua ni hita Siloho Raja. Langsung tu MA tu, lalu tu MA tu si Firmauli dohot tu si Asner. Jadi memang koordinator Jawa Barat, alai di bani tu nang dalam benar wakilna Ompu David na huruf nang margogo dia, dia ulah seseorang be marbinoto, boi marbinoto. Alai molo dengan panungkun, silakan datang ke rumah. Alai dibuat punya panungkunan dia ke rumah. Jadi di hamu anggi doli. Nangkin adong patorang hahadoli. Dauli. Alani aha do asa gabe atur marhutang? Anggi doli Tambunan, di Tambunan balik bulan buli hutang i, aha doli Tambunan i masih dilele. I do. Hutang hasorangan ni si Raja Tambunan. Di si bisa dipatorang huta Silahisabungan tu si bisa tu huta i tulang, dipasaut dohot tulang orang anak-anak molo so salah au. Tiga tahe, tolu ate. Oh. Tabu Mulia, Tabu Saribu, Tabu Marbun. Tabu Saribu, Tabu Marbun, konon laho mangalului tano, aha do? Tabu Saribu, Tabu Mulia, Tabu Marbun do, Bapatua. Oh. Na jadi dia Tabu Mulia. Oh. Tabu Mulia dua. Tabu Uluan, i ma na mambahen marga Tabu. Tabu Poli, i ma na ro. Mambahen marga Tabu. Na mambahen marga Tabu. Tolu anakna. Tujuh Pagaraji. Raja Ulu Sungai. Datu Tabu Toba. Datu Tabu Toba tolu anakna. Baruara, i Bapea, i Bangga. Oh, betul. Salah satu kepala. Lama si Gotong. Laho berkumpul si Bolga, i ma parserahan ni anggi doli ta si Raja. Anggo di si bisa sapu sonari. Tabu. On tu ni boi do si bisa ni anggi doli puasa. Kalau laporan ini. Karena foto tulak tu si bisa. Di hamuna, aha dulu. Secara khusus. Surung-surung ni hami na dua, si Raja Parmahan dohot pomparan ni si Raja Tambu. Hami ma boto songon dia tulian nami. Memang kalian huta ni sapala dua tampuk na bulan itu ma di Sidulele. Molo nang panungkun hamu haha doli, ro hamu tu jabu songon na nangkin tinggal panungkun hamu. Saonari. Na marujung di angka ulaonta, na masijaloon hita di angka hata na uli, hata na denggan. Di panumpahionna binahenmuna, santisantimuna. Nga huhamauliatehon hami, hupasahat hami tu Amanta Martua Debata. Asa di na laho borhat sian hamu tu hutanta. Dapotan ma hamu di angka na lombang, dipasupasu Tuhan. Di na mardalan-dalan hamu dapotan angka pansarian, di na martiga-tiga dapot pangomoan. Asa hamu ma pomparan ni ompunta Silahi Sabungan Bolon, tu pe pasahat pangidoan i, na mangujungi pangkataion partemuanta, laos homa manang adong pangidoan ni angka paniaran, baen damang ma pangidoan paniaran. Mauliate ma sian hami, hahaangginmuna, Silalahi, Raja Datu, Sondi Raja, Raja Parmahan. Jadi, santabi, Bapatua, ala hupasahat do nuaeng tu hamu. Jadi, atik beha jaloonmu, tortormu, laho mandapothon hami. Dung honi annon manang na parjolo ma hujalo hami tortor ni boru ni raja i, baru pe ro hamu da Sondi Raja. Mauliate. Gabe jala horas molo dos do tahinta, aek godang endang dos di roha na sibaen na saut. Jadi songon i ma pangke nami. Songon i pangke nami nangkaning. Songon na porlu mangeo. I ma gondang ni boru ni raja i. Asa baen damang ma gondang Gadis Melayu Tortor Toba. Asa rap manortor hami do haha doli nami Sondi Raja, songon i nang angka omak tua nami. Ya, masuk ke bawah. Siap. Goyang. Molo ma. Wah. Anggo hita mangallangi do. Mangallangi do hita ate. Tebe sudah ku sadari on. Boha ma sinari manogot na ro botari. Ate. Sudah do botari on. Jadi, ima tutu, pande nami, songon i di hamu haha doli nami, nunga marujung be di ulaonta di bagasan sadari on, asa sahat ma na uli sahat na denggan, tumpahon ni Amanta na martua Debata, songon i sahali do ompunta Raja Silahisabungan tu hita pomparan na simelikna on, anggiat ma marhorasi siganjang umur, jala diramoti hita saluhutna. Alani i ma pande nami, dison do hami naeng tonjong, naeng pasahathon gondang nami. Asa baen damang ma gondang hasahatan i, laos padomu ma tu sitio-tio i.